Juju bekkunore arekbar Changma Times-o toppettun bek se lok suni lokkune sidu. Ecche 1 tarik Uaj mas 2026 Ingrejit. Dangu Nirupam Chakma, CEM CADC, ecche hoyekkan Chakma Autonomous District Council-or opuron ham jiyeni puri roi jiye, aro je school-ani onek puron onar karone satro porbo lokkun hosto bhug gotton. Sini di soge selogoi. Tar loge somare lak chairman, vice chairman, planning and development committee aro executive member, executive secretary aro oma oma kamodelar kam jare. Prothomot nuo secretary office-or pod egoi, je nahi onek bojorottun dhurinei ham bondo oi, hissu hamot no lakke gurinei buji age. Gome dale building-anor poristiti senei oi executive engineer PW re ham hoye. Je hamani puri age se hamani jadi madi gurinei complete guribatte ole hi hi lagibo ekko estimate banebar hoye aro jadi madi gurinei ekko water reservoir bebosta guribar hoye, se loge nuo secretary office-or je jaga age se jagaganor map joga gurinei full report tujim puro guri banebar hoda jari gocche. Tarpor 2 Sonikam mineral water bottling plant, ortat yer agedi je mineral water utponno guribatte je ekko project bana oye, se project-ko nahi balok bojor olo hissu hamot nei gurinei puri age. Se project-ko-yo lagu obatte jedokkani dorkari ham gora puribo, jadi madi gurinei hamanor condition senei hamot lagei thebar hojoli gocche concern ham jariguno idu. Ar nuo secretary aro 2 Sonikam mineral water bottling plant, ei diyen jagat dibe sogedar thebar quarter jugol guri dibar hoye jadi madi gurinei. Tarpor Poran Memorial School-ano tujim puro guri seyegoi. Report-or onusare hobor pa oye, se school-ot nahi jokke jor eje, sokke onek pani salottun leak gore, jar phole satro satri onek hosto bhug goron porasuno gotte. Ebong North Eastern Council School Infrastructure Development Program under-e school-an purinei hui obo, hintu school-anor condition sele obosta bohut harap oi jeye. Senotte Dangu Nirupam Chakma hoda jari gocche executive engineer PWD idu, jadi madi guri school-an sor guribatte ekko estimate jugol guribar hoye, jahate satro satri aro mastorun je hosto bhug gotton sini thik oi jai. Tarpor sej mej bottoman je secretary office-an age sen hi gurinei aro dol guri para jai, gome ringi sini executive engineer aro executive secretary-re hoda de. Jadi madi guri secretary office-anor je boundary wall age se wall-anit hada sigolloi berei dibar hoye. Aro Bijoynagar-ottun dhurinei SBI office toledi je bridge-o age, se bridge-o song drain banebar bebosta guribar hoye. Idur honei Changma Times nijor mone gurinei hojpana dinei lok duri thebar otali hojoli telo, patturu turu.